Horas dihita saluhutna. Manang di dia pehita maringanan tuhita amang dainang. Jupang dihita sada channel Advent Batak Ministry di Persyajaran Patuluhon. Persyajaran Patuluhon. Uluan ni persyajarata di bagasan samingguan ima gombaran sian par bagason. Ya. Salina itu hita salutna uluan parsejarah patuluhon gombaran sian par bagason. Ya. Noaeng ta begema ayat siapilon na di Jainaha amang pandita M. Hutasoit. Ayat siapilot dihita di bagasa tikyon tarsurak do di pangukapon 10 sia ayat sia laos didok matuau surat temak martua do akana jino tu panganon ujuan ni biru-birui jala didok do tuau odo akka hata nasitong nasiat debata so ini masalah. Mau lihat itu amang pandita M. Hutasoit. Noaeng martangyang mehita, tangyang pemuhai, martangyang mehita. Alai amanami na di banua ginjang. Puji-pujian hasanga pun madiho alai Tuhan. Dison naing marsyajar hami. Sian parsejarah sikola sabat na patuluhon. Urupi hami marhite todi perbaria. Akan posom napatorakon persejaran sikola sabat na patuluhon. Seanggiat ma Tuhan. Marhite Advent Batak Ministrion. Gabi gudang halak. Mangatusi hatam na bariyay. Gabi pasu-pasu may tuganup akad jolma. Na manoton YouTube Advent Batak Ministrion. Pasu-pasu amang pandita M. Hutasoit. Amang pandita E. Purba. Amang pandita BM Sitohang. Amang pandita U. Sinambela. Sasongoni amang pandita Ye Simanungkali. Hupang ido hami ma sesama dosa nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhita amang dainang. Marsyajar mehita di bagasan saminggon na di patorang akka naposo ni Tuhan. Ima amang pandita Hutasoit, amang pandita Purba, amang pandita Sitohang, dohot amang pandita Sinambela. Horas amang pandita. Tuhita salutna. Horas. Oke. Mulai tagodang tuhita salutna manglean tiki marsyajar ita di persyajaran patuluhon. Waing marsajar may di bagasan sa minggon, ima adong suku-sukun, tuhita saluhutna, di persejarata di gombaran sian perbagasanon. Suku-sukuna tu amang pandita sinambela na parjolo. Songonon amang pandita. Songon dia debata mardongan dohot hita. Gabe mangurupi tuganuk parbagason. Patorkon amang pandita satokin mardongan mauliate. Olatela di amak pandita nami, pendeta Manukalit, naong mamuhay
persiajarata di mingguon do naong pasahato sukus-sukun na mardomo tu uluan ni persiajarata gombaran sian parbagasot. Songon dia debata mardongan dohot hita gabe mangurupi hita diganup parbagasota. Jadi tabereng majolo sian mulana persaripeoni nunga di paujak debata di Porlaheden. Molotaja hai di Sadamusa 2 ya. Sadamusa 2 ayat 27 sampai 25. Alai holan ayat 24 majotaja. Sadamusa 2 ayat 24. Didok hatani debata songonon. Dibahani tadi konon ni bawai do amana do tinana mendongani jolmana. Jadi sada sibuk nasida. Jadi sesuai dohot ulun ni persiajaran hari mingguon sada sibuk. Ya. Jadi dimulanai dong ditopa debata si Adam dohot si Hawa di pasada manasida marhite perbagason perdongan saripeon. Jalahatan ni debatana kin namandok tadi konon ni bawai do amana do inana mendongani jolmana. Jadi sada sibuk manasida. Jadi adong di patuduhon debata di son boha hubungan ni debata tujol mai na tu patuduhon sada hubungan apalan natung masai rikot boto otak. Pola do di patuduhon di persiajarato sada gombaran natung masai denggan. Molotap jaha di Matius 10 sia, saha di Efesus 5, dipatudu Malaysia tong sada gombaran natung masai Mauliutus. Si Paulus patudoson patudoson debata songon sahalak ama. Jala ina dipatudos tuhuriai. Jadi songon dia matong hubungan ni debata tuhuriai imanian nagabe patuduonotta dibugasan perbagasotta di pardongan saripiota songon dia holong ni Yesus Kristus pola mate humoko puriai jala songoni manian holong ni sada ama humoko pardijabuna naiko rela ibana mate alani holong ni rohana. Ido bana pola nakin didok ikut tadi kono ni bawai do amana do tinana humokop perdi bagasna, perdi jabuna, asa gabe sada sibuk nasida. Molo tarimangi sian hata sada sibuk, molo di bahasa Indonesia dok satu daging, satu tubuh, setubuh ya. Jadi hubungan apalan natung masai dengan hubungan yang paling intim adalah setubuh. Sada sibuk. Ya. Dunggabe sada sibuk atong si Adam dohot si Hawa di sima jupang persaripeo. Jalan molo tajaha di Bibel tahun pola do tuluhali ditaringoti tuhatta taringot tu
perrumah tangga non alani rikot na, ya. Jadi pola ditaringoti Yesus tu halak Israel taringot tu son di Matius 10 sia, molo tajahai di Matius 10 sia. Dipatakas Yesus do tong Mose na di sada Musa dua nakin. Molo tajaha di ayat 5. Matius 10 sia ayat 5 alai di dokma. Di baheni tadi konon ni bawa doa mana dot inana laho patopoton dirina tudongan saripena gabe sada daging donasida na duai. Jadi hataon pola do tulu hali diulakon laus rodo muse apostel Paulus tuhuria Efesus paandoson di Efesus 5 ayat 31. Ala ni tadi konon ni halak doa mana dot inana mengakupi dengan saripena jalaga besada daging donasida na duai. Buasa pola ikut tolu hali surat tonon ni Tuhan di hatanaon taringot tu persaripeonon. Ima namarlapatan tung masai perlu tutu hubungan, ya. Hubungan na dengganon. Gabe sada daging manasida na dua. Nani ihotan ni pardongan saripioni. Jadi takas matong idaota di persiajaran non. Songon dia Yesus Kristus papatarhon holong nai tuhuriana tujolma manusia. Jalai kemarhite holong na pinatudo ni Jesus polado sampai mate ibana di hopinor silang humokop hurianai. Lau si matok tong holong namian di bugasar rohat tanian di perbagasotta kita aka ama maradopon akahina pardihutatta. Asa unang terjadi aka naso hinalomohon ni debata. Songonakan masa di partikiat tau sonari di hari perpudion. Adong tabege kawin kontrak. Adong kawin percobaan. Tung namaralo situ tu de do tata ni debata. Alaya pala nani harapon ni debata. Ima perbagason perdongan saripeon saleleng mangulu. Songon hatani Yesus Kristus na di Matius 10 siya naso jadi sirang ia so sinirang ni hamatean. Nah, jadi songonima perlu ni perdongan saripioni. Alai dison di persejarah Torah dong di bait tulu. Apala narikot boto otak. Marsiampunan, ya. Jadi perlu kita marsiampunan. Songon ama mengampuni inai. Ay Kristus jumolo mengampuni kita. Ya. Napaduahon asa tajaloma dengan saripetai songon Kristus manjalohita nakpetung masegodang haurangatta. Napatuluhon tapajoloma inai dengan saripetai songon Kristus napatujoloh kita diaka nauli nadenggan. Nakpe misalnya molo adong acara ipatu pakasi panganon tuamay do di pasahat alai tapajolo matuinay itong tapasahat sada gembaran nadenggan di bugasan pardongan saripioni. Tersongonima amang pandita nami parsiajaran naboy pinatudu marhite alus ni suku-suku ni. Mauli ate di amang pandita sinambela nong mga lehon hatorangan
talungobi tu paldongan salipeon ikubudin na masyapunan diaka namar ripe namar suami istri. Nung songoni marpanuk kumahami to amang padita hutasoit. Sono suku-sukun namang. Songo dia dodalan na asa totong hita manat dopak hagi jangon niloha ni partodion. Boy amang padita hutasoit patorakon saotik maldongan mauliate. Jadi di bagasan Dikion bersejarah dari hari Senin itu Tuhan mencari mana wanda baga ribe nauli alai disukun ni amang pandita purbanan kanian itu masuk songo dia do dalanna asa totong kita manat dopak hagi jangon ni Roma. Jadi songo dia do ita totong asa manat-manat nang gijang rohatta di bagas empat. Jadi do disukat mulo na baga memang sudah do jol mama dibereng tahu na baga mana aswa-aswanan mananga kami apalagi adong iya nak buru na baga itu lomo rohanen kadul itu nek manjalo nomor telepon kan mana nomor WA na saya beli bah ape amang do inang akka sudah taran nak kaholoman haulioni ulo ini ibaratna songon tanoman manang kuburan macai boga di gorga dang adong nalipe dang adong nasusuman bereng boga marmar tehel keramik di segala macam diukir boga apa di baga sana huli sipata songoni do haulioni ditutup haulioni do na di bagasan jala sebaliknya mau dibereng baga di luar apa di bagasan dai manang naroa molo di do hatan itu hatta di poda tulu ada ayat tulu jahat si pauto do anggorupa hasoloan niroha jala alugo sampindo aulio suribada na magkabiari jahuba ido si puji-puji atong macay lehe kuda ni si Sulaiman di parpuda na di pasahan niya anggo haulio ni na si pautoto wasa si pautoto ay baga tutu berengon alaya alay di bagas tung macay lo anggo na di pangido de bata baga tiduru songoni nang di bagas kalau si pata kalau tatu ordo durian au yuk man ordo durian kalau musim Ianggo anggur lucus iberek siya luar tuh macay bagak tapi di bagas kurang gilo na bus oleh si pata ya mandili manang kecil Tuhan debata Jehovah unang manian nagabi nang suman diberek nang bangsa Israel na marsob batu de bata aleholana la rupa-rupa ibuon dang natamadang natpa songoni nang di peripeon nadenggan jalana bagat naulido anggo oroani manang na anggo istri manang ripe molo denggan pangalahon
Adong musi do uppa sama do si pigo abbaruba. Tung macay tabo pakuling. Nauli na bagak do yang go roha molotung ias nang sian roha. Mungkin arong na upasana na lebih tepat, boy dupe alai omma hatan itu hanon madokon asa dinggan jala manat hita diakka hauliotta unang gabe tarjullung hita madam songoninang didok di persejarat tahun di Hesekiel 10 nauli do rupam naong di baga-baga Tuhan alai madabu maibana alanya alani gicang nero ima silu sipir. Jadi persita persejarat tahun naing manian hita tama jala pita di duru songoni nang di bagasan. Persobah hita tu debata dang polanaha pola rupa-rupa asal ma. Alai songoni nang di bagasan rohatta songoni do nang ruar. Ya, tarida do hau sian parbuena. Tung macce gudang akka parlapatan niakka parupama te. Jadi mau lihat tema amang pendeta purba tersongoni mana boy 4 orang di parsejarat tadi hari Minggu. Oras. Mau lihat godang tu amang pandita mutasoid na patorakon persejarah di hari Senin. Noaing suku kami matu amang pandita purba hari Selasa songonon suku-suku na tu amang pandita. Dia do akka dalan na adong di tonga-tonga ni akka huria ni huriatta gabe dalan pangalukapon hapor syatta patorakon amang sautik mardongan moliate. Odete di suku-sukun na pinasa ni amang pandita si Manukalit. Dia do akka dalan narong di tonga-tonga ni akka huria. Di huriatta nagabe dalat pangalakupon hapor siya mulon na palos kusuk hilalaon. Talingobi di hita sa diri. Budang do na mulaw pangalakupon di hapor siyaon. So dia may mulutabu ka pa sejarah to dicerita manang nagpasejarah taringo si Hosea. Uluan ni turpu ni pasejarah ta. Do uluan ni pasejarah ta di hari Selason. Judulna Ripe Manang si babi jalang ni si Hosea. Ibayan nakingan molo siyan pendeta padita sinambila nakingan buharo na maripe komersiapunan ipatorang amang padita utasoy nakingan ibagasan na maripe ikon adong sada niroha ale di soon ditiki ibuat sada cerita ni si Hosea ima na didok debata nekon alapun ni si Hosea sada buru-buru molo di basa-bata idok ko si babi jalang nagabe paripena. Pangiduan ni debata tu panurilang Hoseaon olo do gabe sada sian akka ulaon na asing situdu dangdung hea di pasat tu sada sian akka na posona dang hea dapat molo tabuk ka bibel ola si Hoseaon do sada ulaon na dok ko si Hosea membuat sada paripena sian nasa suman mabuat sada buru-buru si babi jalang doh torang alai di pajongjong dewata si Hosea lau mangurupi hita asa manadda mangihuton parbinotoan na sadiri ima parbinotoan di debata inaberni ni dosa dohot hajuk katon ni jolma mardongan holong nagok dipilih debata nagabe orwanna Israel nasa itotong marmainan alai mardongan go halongangan di jo ibana do nasida muse dibuat tu apuan odo na di talingoti odo na pinasahat ni debata marhite panurilang Hosea molo nakingan na maripe na mardongan saripe ikom masya punapunan molo ko padita sinabela naki iko pajulo do inay
dan nagabi hatuban inay. Iko si holongan do, iko holong masih holongan na maripe, amatta do inatta. Ale dison, inatta na di gobarhod di panurirang Hoseon, inatta si babi jalang, mardosa naguk, alidok ko debata ikubato ni musekkani, ikutugun, oma na manghihuton, pangalahon ni bangsa Israel, nasay mangulahon na susuman, maradok po debata alay setong dihokop, ibuat tu apuan ni amay. Bibel paturakon ay gurang do siya dosa ni hala Israel, di padan na robi gabe diubati, diulahi, kuliah ni Kristen di padan nebar, sa terus sadarion. Gurang do hita na mga lakuk, maradok po haporsyot tatu dewata. Budo hita molo di hutanami rokko di song borong, padita badi borngin. Di sitorangi mana tadi dapat dita, dung di gulap, nung digo niari badi memang. Alanya gurang do song ni hita. Alay siyang gia mahita na ubigay damang daydang hata ni debata, unang manak kita song ni. Hata na pinasaan ni debata hado torang pabuahon, iya ibana dada hola patuduon tuhita, dia nang tabay sala. Alay song dia nang pakilalaan na. Bodo tutu tarimangi. Damang din ang molosong kami sala aman waing. Molong adong sala ni inay. Dijak ko man ito ma. Darong jolma na so sala. Ni kalima me ni jalo me. Tama. Ni haul mo sa inatay. Dong sa musekan. Dong sa di haulon dulak ko musekan. Tong sen. Kuilalahi tapi. Akadong naman o bigi barita na ulion. Molohita be akama song ni. Mo bate-ate. Alay setong molosong debata tu bang sesra setong dibuat topan na setong tong ilena ha panesan ni dosa nasida nang niosian ni dongan sa bagas na dot akatakas makilan asak bolon ala panudaliota di Kristus na olo tanida di habangsa banua gijangi nagawi barita no balga sian barita ni si Hosea uju panurirangi borhat lau manobus ripena si pangusay. Nga mo sepadan ilipeni si Jose ito po musekan. Nga mo sepadan ito po musik ito po musik ilipene. Siyan tempat perbabi jalangan ne. Omat tong nagabi sa dagobaran na pinasahan ni debata hati-hita lau mada butu dosa setong ditubus debata. Hati-hita mangida jojo na parpudi tu bangso manusia, maju bangso ni debatan asaruar sian Babel, hasoloman ni pertibion, ikon ingotot tama ibana maju bangso na sadil, dada halak na asi. Debata di jodo hita sonari, dari parpudion, jojo ni batan takas, asa keluar hita sian Babel, asa tatinggal haka Solomon, ata tinggal hon akka hagijangon ni roha di pertibonon tapasere rohatta talea dilita tutuhan ala gobaran na debatado ama kita magabe songon paripena kita mana hinaholongan na ijo hita sonari mula ito busita musik mulak meta tu debata unang marmao jadi mulai suku-suku namang pandita si manukali nakingan talumobi taringo ni pangalakupon haporsiaon torang do taulaho ni nang penung itu bus liwata taulaho ale kita no bigay di baga seperti kenon siyang giya ma kapangalakupan hapok siya no tatinggalhon atau po ma amay na tunggo asi ni rohana malado po kita so ni ma alus na mang padita si manukait mardongan no diate Mau lihat gorang tu amang pandita purba na patorakon parsajarata di hari Selasa. Saya nggak may gabe bohal tu hita. Nuaing, suku kami matu amang pandita si Tohang di parsajarata hari Rabu. Didok somono namang pandita. Ahado na patut si bahenota ganup ari nagabe patuguhon holong ta tu debata. Patorok ko namang pandita sautik mardongan. Mauliate ma amang padita si manukalit suak soni dak kadongan pangula padita utasoy
Pendita Purba dot pendita Sinabela naung mangarang-rangi persejarat tadi minggon natung macayuli. Memang molo tabereng gonak caning sian uluan ni hata persejarah non ima gobbaran di perbagason kung macay duli jala dengkado sebetulnya akka barita na ulion nagabesada sitiruon di akka perbagason ta. Memang molo tabereng nakkaling akka persejarah non gudang do akka ruhut-ruhut ni persejaran na boy dihuton akka hita bangson itu hani. Terlumubi ma di pasajarat tadi hari Rabon taringot tu perbagason ni si Isak dot si Rebeka. Molo taenek do hata na ulion ima di persejarat di hari Rabon on masabutullah sada berita persaripeon ni si Isak dot si Rebeka na disurat tono di sada Musa 24. Jala omma hubereng bidu nau gajang di buku sada Musa. Taringot tu carito ima sabutullah taringot tu hadirion ni debata Jehovah. Jala marhite pasajaran ope tabereng do takas ya songo dia debata majo na posona si Abraham. Nau ngadok sada baga-baga di lehon tu na posonai ima baga-baga pinopa. Alay sada pasajaran na taida bahwa si Abraham sebetulnya ngamago be baga-bagai pangaropani di bana alani umur naung matua. Alai taida di son hapor siauna ya bahwa si Abraham patuduhon ima dang ragu mana tuise tutuhani. Ido alana molo tabereng di pasajaran non gagasan umum di bidon ima parsaripeon ni si Isak doh si Rebeka patuduhon tiga unsur pangajarion na patiurhon pangatusiota taringot tu pada ni debata tu bangsona. Ia debata para sirohado jala parholong jala nunga taidon di bidon debatado nama muka padani. Jadi persejaran naboy tabuas sian saripon si Isak do si Rebeka on ima debatado nama muka badan ya songo si Abraham di leon di mana do hapor siaut tu si Eliezer do si Isak ya na pidda tu inganan ni calon orwanna songo ni main na debata na pabjono mangalaka madapoton bangsona orang naik. Jadi hita sebagai huria di dogo baronna songon orwanna. Alai dang di pamasa debata badan nai. Laos songonido nang Eliezer mengarajumi kebebasan ni orwanna. Jadi di sota bereng molo tajaha di sada Musa 20 ayat 5 di sota ida naile Tuhanido tuhita sada kesempatan lau memutuson ya ahado nagabe si ikut tonota manang aha nagabe si tonakota. Jadi taida di si kebebasan ini dileo do tuganuk-ganuk jolma termasuk matu si Rebeka. Iti kiro akka utusani lauman pasahato sada berita tu si Rebeka memang molo sa segi kebudayaan dang boy di kebudayaan on di kebudayaan di kimasanai ikon ipaksahon sesuatu tu halakna kecuali halak dai mengalusi siat rohana sendiri. Olo doi bana manang nadao. Alai di sota bereng jelas no dipatudu alus ni perboru. Dak pola merdua roha si Rebeka manghuton jala dialusi bana doaha. Marhite sada hata na olo doau nagabe ahena nagabe ripe ni si Isa. Jadi di son di bereng pasajarata apala di hari Rabu patuduh tuhita molo adong sada hubungan parsaripeon na dumenggan ima ikon na adong do tubuh siar roha holongi ikon na siar roha do ipe asaboy gabe sada hubungan na denggan tujulan nyari atakas tamereng molo si Isak
do si Rebekau sebetulnya datung na adong perjumpaan na sebelumnya, mang na meristada sebelumnya. Alai ala narong do perantara, ya, diutus sada perantara na mengalui sada calon, ya, calon pasaripeon. Akhirnya tabereng lison masih ada kisah na menarik sebetulnya di Bibel na boy tabereng bahwa daksela mana HP molo songon di jama sonarion molo adok pak comblang mang nama comblang terkadang go dak cocok tuak kana dipilih na alai molo tabereng di kisah ni Bibelon da dang adong nagabe penghalang jala holong marsya holong do si Ishak do si Rebeka di kisah ni imanat na surat di Musaon. Jadi amang padita molo tabereng go baran ni pasari peonon bados do mukir hatta madok omma naga bisa da teladan mang naga bisa da contoh na uli na denggan dia kana posotta sonarion dia kana poso bulukta molo mangalului donga pasari peon jumolo manyan ipasahat sudena sakap na uli na denggani tu amat tade bata parpolongi ala ibana do napatubuhon holong do tadan jala ibana do haroroniaha haroroni holong na marsya holonga jadi huida di son sada do persajaran naringkat do tiak kahita sudena lumobi sebagai hurian Tuhani asa totong tahaulong itu hatta bata nappe di lewat Tuhani dihita kebebasan lau mangului manang nadang mangului di hira-hira songoni mah hubereng hera gobaran ni pasajarata ima dia rabo taringot tu si Ishak dohot si Rebeka mau liate amang padita. Mau lihat di hatorangan na pinasahat ni amang padita sitohang matung takas jala sianggia matutui boy daibo hal dihita talungubi dinobigi tude batame pasahat molo ni mengelului orowan ale dia ne patulu de bata unang mamili titong kurang dosong ni le patulu de bata sebenarnya na song na bagak ale ko na mora ada pa na mora no ko na song non na talingo ni paripionon pangido siya Tuhan di pasajaran hari Kamis marpanuk kami to amang padita semanuk kalit sono suku-suku namang padita semanuk kalit di Bibel di surat di sada Petrus sada ayat 10 do 10 siya ahado nanidokna jala ahado pinabuana tuhita amang padita di bagasan ayaton boy di patolang amang padita semanuk kalit mardong ang muliate Mau lihat ko lang tu amang pandita purba na manukun parsajarata di hari Kamis. Ya. Jadi nampala gajang-gajang asaboy non dirimput rimpunan di bayan amang pandita purba parsiraton di bagasan sa minggu. Tajaha majo sada Petrus sada ayat 10 1 10 sia. Didok songonon. Ay di boto hamudo dana binain ni sere manang perak akan na olo buruk ubahen na malua hamu sian adat muna na marniulia na tinamen muna sian akka ama muna ayat 10 sia alai binahen ni mudar ni Kristus na hargai na songon mudar ni biru-biru na sohasurah na somarlindang. Jadi persejaraton si babi jalangi di uhumi. Molo di persejarat tadi hari Kamis, adong sada kutipan di dok songonon. Kristus manean sait naso harujuaman. Di ari ni jolmai manandikon ibana jala mangalehan holong nasian ibanai tuaka gana-ganain. Alai nang pesongoni di pelehon ibana do dirina bain dihita digarar di bagasan ibana di akka pangulpakon dohot para minuta asa di baini mulut tapa ubar hatta jalan manandikon saluhudi di bahasa-bahasahon tuhita baga-baga ngulu saliling lilingna. Jadi tuhita amang dainang si patah hita ya, muluro sada sai ya, sada penderitaan dihita itu rahat itu dang robe itu
tu gereja. Itu malas mertangiang kan itu. Ya, itu malas. Ya. Perbagason, persaron saling mengolui. Do gambaran person di tengah-tengah di Kristus. Dohot Uriana. Ya. Jadi persejarah ton di bara sada Petrus sada ayat 10 walu satu sia. Ya. Allah binahen ni mudar di Kristus. Makanya hita amang dainang jot rotua tu Tuhan tu debata asalan tamba pasu unang tabajo nak tu dosa ya, unang tapapilin na tabo dosa unang Roma hita tu debata asa didok songon mudar ni biru-biru na so hasurah na so marlindang ima mudar ni Kristus. Jadi itu hita saluhutna na membege persejaranon roh hita tu debata roh. Darong bena asing olah tu Yesus na roh hita. Unang silang sundan Yesus. Unang asa rumah tangga ni hita tambah pas-pasutan. Ya. Hima sada perserata na singkat na kot ya, asa boy hita di bagasan mulukta ya. Tapa ubar rohatta lahwa manapoti debata na burjui di bagasan mulukta. Songonima sada perserata mardongan mauliate. Lain tabegema rimpunan persejarata di bagasan saminggon ya di bagasan saminggon na dibaen amang pandita purba rimpunata mardonate. Rimpunan ni pasajarata di pasajaran patuluhonon gobaran sian parsaripeon atong takkas benyan pasajaran nota bigi di pasahat amang pandita sinambela di pasahat amang pandita hotasoy ang songani na pinasahat ni amang pandita sitohang diluti mo sa naking di pasahat amang pandita si Manukalit gobaran sian parsaripeon atong takkas di damang dainang nagbigihatan dewata talumubi diakan nung maripe takkas do taboto so dielo gubaran ni holong ni dewata di bagasan kita na maripe gudang ni na maripe sa narion marsirang holan ala ni gijang ni roha ala ni balga ni ate-ate dang dos roha di na mardebata pita damang dainang di bagasan tikyon ang holong ni dewata tu ita dang hasuhatan asin ni rohan ni dewata tu ita sa pesadadot ng hasuhatan. Molong atabote damang dainang kita bera molotol tabayan holong tayo toros tu inatta sala amat tung sude ngulu na ipasa tu inatta ipajulo inatta sude ulala do gabi do dinggat do rumah tangga. Debata pingatung dilen be holong na nabalge pola do dileho na sa sadela humokopita. Sa ganun na porseya asa malua jala asa budapotan parsaulian akka nahinahulungan na hita pesoni manyang akinata na dijabu pe di bagas sa parsaripyota hita nyan sa halak ama boy maholong ta memang tungtikos dengan tabayan tu inatta disan nilokon dukod diboto hita gudang ni jamita na arong di bagasa bibel laho mangurupi hita babidak ko parbinototta di hasurirangon. Di baype aka cerita manang na aka gobaran taringon ni buah holong ni debata, buah juju ni debata, buah pangiduan ni debata, gobaran na nakingiba gobaran ni pasaripeon, ni dia masal amado ina iko saling patutoruroha, saling marselekan, pasadahor roha, patutoruroha, Bisi mahita niya kita sa gabi huria ni dewata, gabi molugabaran na di pangkapon, gabi kripe ni dewata di bagasan hapurusyaon, kita lamay ta tu dewata. Tapasaha madilita tu dewata, gubaranon, lamanugu hita do di jojo ni dewata. So dia si Hosea ditubus tol paripena, ditubus tol paripena,
Mulai hita pe di jode bata hita di ari parpudion Roma hita pasaha dilita di debat. Oma song nuri puna ni pasajerata siang dia meta tapasa dilita tu Tuhan tapatolu dilita tapatibbo ma guan ni debata di bagasa pangulata mardongan moliate. Amin. Amen. Mau lihat godang tu amang pandita purba nama baik sadar rimpunan di hita di bagasan saminggon. Baik. Noaing ta martangyang mahita tangyang panipuli ta pangido ma hari ini amang pandita sinambela membayang tangyang panipuli. Atau tapasada marhota martangi yang mahita. Maulate ma ale Tuhan Jehovah debata amanami na marabangsa di surga. Pinuji maho ale Tuhan dihabangsam na sokali. Di lehon hodo tikin na lehet dihami apala diombason. Ima na lao manariason sian hatam na badia. Marhite persiajaran sekolah sabat na maruluon gombaran sian parbagasan. Maula tema Tuhan, Allah hatam nabadia patuduhon tuhami, songon dia holongmu na sumurung. Pola do di seoko anakmu Yesus Kristus, jala radido Yesus Kristus rotu portibion, manaon na porsuk na bernet, jala pola do mate ibana di hau pinor silang, ala ni holong ni rohana, tu jalma manusiai. Tuhan, naing ma gambaranona le Tuhan, boy dipernguluh kami sebagai huriam, huria na mangulu di portibion, asa hami pe ikonunduk mamar pangoloi, tuho marhite holong. Las marhite sian gombarani manian, boy dipernguluh kami di bagasan perdongan saripeon, di perbagasan nami, asa holong nasihat Tuhan ma, na mangihoti hami. Jaladung gabe sada daging, amadot ina di bagasan perbagasan ni, naso tupa, sirang ia so sinirang ni hamatean. Maulate ma Tuhan, gombaran perbagasonon nunga tunga palatakas di bagi hami. Sai mamasu-masu mahwale Tuhan di saluhut ruas ni horiam oroan mon. Laus mamasu-masu maho di perbagason nami, di perdonganon saripion nami. Asa anggia tale Tuhan, hot persaripion nami. Sahat diharoro ni anakmu Yesus Kristus napa dua halion. Mamasu-masu mahotok tong ada Tuhan dia kana posamon. Ninalaho manurutson dope dia karina mangihut lau mambagihon siya nakahatam nabadia. Lehon madihami totong hahipason lehon mabisuk na siyan surgo. Asalam manakkas niyan hatam nabadia ditariasok kami dia ka tujoloan niarion. Maulate ma Tuhan sadariope aha na diula nami ajari mahami mangula hosa asa terbaik kami songon lomo nirham. Onma tangiang dohot elek nami disembah kami matujolo male Tuhan merhite goarne anakmu Yesus Kristus Tuhan si palua si hokop kami. Amen. Amin. Mau lihat godang tu amang pandita sinambela, ya amang pandita purba memberita si tohang, do amang pendeta uta sohit na potorakon parsia jarata di bagasan saminggol. Mulai amang pandita. Mau lihat Oke. Tu hita amang dainang unang lupa hita. Ya. Men-like, dohot subscribe YouTube Advent Batak Ministrio. Ya. Kami
mandokon tu hita salutna seanggiat hita sude di pasu-pasu ni Tuhan. Di dok sang orang. Dakka ni arirang. Peak ni tonga onan. Nampe badatta sirang. Tondita marsi gonggoman. Matutu. Kami mandokon tu hita salutna. Horas. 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 Shalom.